Sei komesa hamutuk ho Prezidente RTTLP no Prezidente Ajénsia Tatoli sei viajen ba Xina, hodi asina nota entendimentu ida ho Media China Group, tempu badak. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 19 fulan Jullu, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Dili. Expedito Dias Ximenes informa, tempu badak Xefe Estadu sei hala'o viajen ba Xina, akompaña husi SEKOMS no Prezidente RTTLP no Prezidente Ajénsia Tatoli, hodi asina akordu ho Media China Group, ne'ebé ho plataforma oin-oin, hanesan televizaun news, ajénsia no seluk tan. Aleinde ne'e, sei asina mós nota entendimentu kona-ba agrikultura, petróleu no ekonomia, inklui komunikasaun sosiál. Vizita señór Prezidente nian ba Xina, sei akompaña mós husi ami na'in-tolu. Sei akompaña mós ami na'in-tolu ba iha Xina, atu bele asina MOU, Memorandum of Understanding, entre China Media Group. Xina nian ne'ebé China Media Group ne'e nia iha televizaun, iha news agency, hanesan ajénsia, no mós iha plataforma oioin. Ne'ebé iha vizita ne'e, aleinde iha MOU seluk, ne'ebé sei iha mós MOU kona-ba agrikultura nian, petróleu nian, ekonomia nian, iha mós MOU kona-ba komunikasaun sosiál. Ne'ebé sei asina Prezidente RTTL ho Prezidente Tatoli kona-ba rádiu televizaun, i Prezidente Tatoli sei asina ho China Media Group ne'e, iha news agency. Timor-Leste ho Xina, televizaun Timor-Leste ho televizaun Xina. I iha enkontru ho señór Prezidente, ami informa kona-ba konteúdu husi MOU ne'ebé espesiál ba rádiu televizaun, news agency, katak iha MOU rua ne'ebé sei asina iha Xina, kona-ba ida sei, Xina sei apoia, fó apoiu ba RTTL iha troka de conteúdos. Tantu troka de conteúdos, produsaun iha Xina mai iha Timor-Leste, no mós Timor-Leste mós bele prodús konteúdus ba iha Xina. Tanba ita hotu hatene Xina iha poténsia super potente iha ekonomia do mundu, no mós bele dehan super potente iha área teknolojia. Reportajen Sabina Sanza, Televizaun Timor Post.